Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe mung khe Dobin Chongpreng sei. Nang joto Kaubru khupo no naisao ye tongnai rao no tini khupo kta tuibimo khe bo se. Joto no ma siri phi ou, chini bromnang Paritosh Debbarma Tripura Motha 25 September wo yakarmo ni yakgu wo BJP wo bung join khemo ni tini yo khe Samunu, 49 Samunu ni MLA bromnang Shambhulal Chakma, bromnang MDC Sanjoy Das, brang joto hasaoh ni brouh no Tripura Motha yakar ye BJP wo hahphai ha. Abo no hur hur chao chao khe mondo rilai ye hahphai ha. Akhe abo no pho no sa ye khnari ha. 16 family, 36 voter Tripura Motha yakar ye BJP wo hahphai ha. Bo le matro raisa mosko buskang wo tre kma ong nai samai ya khou hing ye sa ye khnari ha. Tabuk nukjaknai norok. Kisa salnoi saltham ni yagulo nwng BJP o thangmani yagulo no tini joining program o nwng attend ma wngkha. Abono twi nini bwkha bahai khe ma tong? Bwskang naharma. Bwkha o tabuk uansukjaknai kok kwbangma tongo borok rokni, kubui tatal tamno hin abo borok rok siwi tongo. Karon emotional, over excited abo kunu jaga samungo chukya. Tini ang nai naikha, thangnai 25 tarikh o chini ah jaga o rajyo storo rajyo sobhapoti tei chini manoniyo mukhyamantri tei ah jaga o chini tribal welfare department ni minister tei GS chini takhuk wngkho Bipin. Abono karwi chini oro ni mondol president tei chini oro ni MDC soho tei chini MLA joto ni sohojogita bai 25 tarikh join khaikha. Join khaimani pore tabuk kwbangma borok no nugwi tongo je Paritosh Debbarma hai khoroksa se thango bo, a khoroksa thangmo bai tamo wngna tong. Bo thangka hamka hinwi bo tongo baksa. Jatre pot kok salai tonglai o. Ang tabuk borok no answer rina thana nangya. Main hingka khe samung bai no kubui tatal bo sijaknai. Samung kaham bai no chwng borok no logi o mannai, manmani nugwi tongo. Tabuk tini o jaga o, tini o jaga arambo wngkha, obo arambo se suruat, obo hawa. Ba public joto nugwi tongo. Khali emotional bai wngya. Tiprasa, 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 joto no Tiprasa no ham. Thangnai 25 tarikh ni Matabari constituency ni Abhijit Debbarma Puja skang wo.